Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Ahaqqun nas bil imamah. Orang yang paling berhak menjadi imam sembahyang. Ahaqqun nasi bil imamah al-wali al-hakim mutlaka. Orang yang paling berhak di antara manusia dengan menjadi imam adalah penguasa mutlak gitu. Orang yang berkuasa di kampung kita, di daerah kita, itulah sebenarnya yang paling berhak menjadi imam sembahyang. Macam zamannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang jadi imam adalah Rasulullah. Begitu Khalifah Abu Bakar Siddiq, yang jadi imam sembahyang di Masjid Nabawi itu Abu Bakar Siddiq. Karena beliaulah saat itu yang menjadi khalifah yang berkuasa. Summa sakinul baiti mutlaqa, kemudian orang yang mendiami rumah. Andai kata kita berjamaah di rumah seseorang, nang paling berhak jadi imam adalah nang diam di rumah situ siapa? Illa mu'iral baiti, kecuali orang yang meminjamkan rumah. Fa innahu ahaqqu min musta'irihi, dia yang meminjamkan rumah itu lebih berhak daripada yang meminjam. Walaupun yang meminjam bertempat tinggal di rumah itu. Wa kadzalika sayyidu, demikian pula tuan, bahwa ahaqqu min abdihi ghairil mukatab. Imamatul masjidi wa ghairihi, bermula imam masjid dan selain masjid. Al aula biha, yang lebih berhak dengan imamah. Al imamur ratib, imam tetap. Alladzi min qibalil hakim, dari yang dari jihad hakim, qadhi. Nah, itu di zaman dahulu orang yang jadi imam di masjid-masjid di kampung-kampung ini itu dites oleh qadhi. Bujur kadanya imam ini, alim kada, tahu kada tentang masalah sembahyang. Begitu sudah diuji oleh qadhi, hanyar ditetapkan sidin. Oh, ini berhak jadi imam di masjid ini yang berhak jadi imam di masjid sana, ini yang jadi imam di langgar sini. Nah, jadi yang paling berhak imam di situ adalah orang yang sudah ditunjuk oleh qadhi tadi. Fi ghairi wujudil wali, pada ketiadaan penguasa. Kalau penguasa datang, walaupun ada imam yang ditunjuk qadhi, mesti penguasa ini yang lebih berhak menjadi imam. Nah, kemudian macam kita di sini, penguasanya kada jadi imam, qadhinya kada menunjuk orang jadi imam, jadi bebas. Masjid langgar di manakah sembahyang, bebas jadi imam. Tinggal kita nang hadir di tempat itulah nang menyeleksinya. Misalnya di melanggar di masjid orang 10 terkumpul, nah nang 10 inilah nang menyeleksi siapa nang paling berhak jadi imam. Kayak apa cara menentukan pilihan? Yang pertama dahulu dipilih summal afqahu, orang yang paling alim dalam hal bidang fikih, khususnya masalah sembahyang. Orang 10, siapa yang paling alim situ masalah fikih, itu yang disuruh jadi imam. Umpamanya ke-10-nya itu sama pada ahli fikih, ini sekelas sekolah, sekelas
kitab yang dikaji sama, pelajarannya sama, ya siapa yang paling alim udah tahu. Nah, apalagi diseleksi, dipilih summal akra, siapa yang lebih banyak hafalan Qur'annya, lebih baik tajwidnya. Tajwidnya sama baiknya, Quran sama banyaknya hafalan, kurang lebih kayak itu juga. Kemudian dicari summal aura'u, siapa di antara mereka yang 10 itu umpamanya yang lebih wara, yang lebih hati-hati dalam kehidupannya. Usama semuaan, wara semuaan. Summa sabiqu ilal hijrah au ahadu abaihi, kemudian orang yang lebih dahulu hijrah, lebih dahulu hijrah zaman Rasulullah itu dulu, atau salah seorang abahnya, bapaknya. Summa sabiqu ilal Islam, macam di sini kada ada dahulu hijrah nih tuh. Summa sabiqu ilal Islam, kemudian yang terdahulu masuk Islam siapa? Alimnya sudah sama, qari'nya sudah sama, waraknya sudah sama. Siapa yang terdahulu masuk Islam? Ada tahu kita terdahulu masuk Islam? Kalau kita lahir dalam keadaan Islam, abah kita, kakek kita ada tahu siapa yang terdahulu masuk Islam? Ada tahu kita. Nah, summan nasibu, hanya keturunannya. Alimnya sama, ahli qiraahnya sama, waraknya sama. Nang baik keturunannya siapa? Nang baik keturunannya. Oh, ini keturunan Rasulullah ada. Nah, Rasulullah nang dahulu. Ada keturunan Rasulullah, ada keturunan orang-orang saleh. Nah, itu yang diutamakan. Di faktor keturunan pun dipilih juga. Summa hasanul zikri, kemudian baik sebutannya. Keturunan baik semuaan. Umpamanya siapa lagi yang dipilih? Orang nang sering dipuji-puji orang. Orang nang paling disukai orang. Siapa dari 10 yang paling kita sukai? Nah, itulah jadinya. Disukai semuaan sama 10-nya. Summa nazifus saub, siapa yang paling bersih pakaiannya? Siapa yang paling bersih pakaiannya? Pakaiannya bersih semuaan sama. Summa naziful badan, siapa yang paling bersih badannya? Nang kukupina hirang rakawa jadi imam, buruk kukuan rakawa. Kalau sama semuaan, badan semuaan bersih, badan semuaan baik. Summa tayyibus sana'ah, siapa yang paling baik pekerjaannya? Yang 10 yang paling baik pekerjaannya apa? Ada yang tukang jahit, ada yang tukang beca, ada yang tukang kayu, ada yang tukang rumah, ada yang pedagang, ada petani. Nah, mana paling baik pekerjaan itu menurut agama? Tukang kayu. Karena para nabi dahulu banyak pekerjaannya tukang kayu. Tukang kayu semuaan nang 10-nya. Summa hasanus saut, siapa yang paling baik suaranya? Yang paling baik suaranya. Suara kurang lebih semuaan. Summa hasanus surah, siapa yang paling baik rupanya? Pak ini stawau, bunga semuaan ke 10-nya. Ukri'a bainahum, diundi antara mereka. Cabut lot. Supaya tujuannya apa? Supaya orang-orang yang membawa kita
menuju kepada Allah itu buyuk-buyuk orang yang disenangi baik Allah dan makhluknya. Tujuannya. Jadi andai kita punya wewenang, kita punya kekuasaan untuk mengatur ini, nah itulah kriteria seorang imam macam itu. Imamatul adli aula minal fasiq wa in kana al fasiqu aqra'a wa afqaha. Imam orang yang adil lebih baik daripada orang fasik, sekalipun orang fasik itu lebih ahli qiraah dan lebih alim. Ini orangnya adil, tapi nya fikih kada begitu ahli, bacaannya kada begitu baik. Artinya dibanding dengan si fasik itu, tapi ini adil orangnya adil. Nah itu lebih diutamakan. Li'annaha, karena itu imamatul adil aqrabu lil qabul, lebih dekat bagi diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Imamatul balik aula minas sabi wa in kana as-sabiyyu aqra'a wa afqah. Imam orang yang sudah balik lebih baik daripada kanak-kanak, sekalipun kanak-kanak itu lebih ahli qiraah dan lebih ahli ilmu fikihnya. Lebih baik yang sudah balik. Lil khilaf fi imamatis sabi, karena ada khilaf ulama mengenai imam kanak-kanak itu boleh atau kada. Imamatul hur aula min imamatil abdi. Imamnya orang yang merdeka lebih baik daripada imamnya seorang budak. Wal mukim, imamnya seorang mukim lebih baik minal musafir daripada musafir. Wal halal, dan imamnya orang yang halal lebih baik min waladiz zina daripada imam anak zina. Yastawil abdul faqih wal hurru ghairul faqih wal a'ma wal basir. Sama tingkatannya seorang budak tapi dia ahli fikih, dan orang yang merdeka tapi kada ahli fikih. Itu sama derajatnya. Orang buta, orang melihat sama aja, itu kada ada masalah. Sunanul jamaati, sunat-sunat jamaah wahiyya kasiratun, banyak. Minha, setengahnya al-qiyamu ila shalah, berdiri kepada sembahyang ba'da faragil iqamah, sesudah tuntung iqamah. Orang kamat qad qamatis salatu qad qamatis salah, Allahu akbar la ilaha illallah, berdoa hanyar berdirian. Nah itu aturannya, itu nang mu'tamad. Jadi makmum hadirin kada usah berdiri dulu, kecuali tontong dah baca doa kamat. Tuntung doa kamat hanyar berdirian. Wakila, dan ada satu pendapat lebih lemah pendapatnya daripada lemah pendapat ini. Inda qaulihi, ketika perkataan muadzin qad qamatis shalah. Nah di situ ada. Begitu orang kamat qad qamatis shalatu qad qamatis shalah, berdiriannya lagi. Nah ini ada pendapat, cuma lebih kuat pendapat yang pertama tadi. Yang kedua, taswiyatus sufuf wal amru biha, meratakan saf dan perintah dengannya. Wa minal imam, daripada imam, akadu, lebih muakkad. Jadi memerintah meratakan saf ini imam. Yang lain pada imam kada jadi soal, karena itu adalah sunnah. Arti meratakan saf itu, pengertian meratakan saf tuh kada membangun saf sebelum saf yang di muka hibak. Arti meratakan saf ini adalah rapat antara seorang dengan seseorang. Arti meratakan saf ini kada denang teka muka, teka belakang. Nah,
Ini perlu sedikit perhatian meratakan saf ini. Kita sudah sembahyang, Allahu Akbar, sudah sembahyang. Kenapa saf nang di muka ini kosong? Orangnya maju ke muka, kosong di sini. Nah, kayak apa cara menutupi yang di muka nih tuh? Babatal lah sembahyang, babatal haram. Sembahyang fardu tuh haram kita babatal, kecuali ada uzur-uzur nang ditentukan oleh syarat. Jadi biarlah kosong kan di muka itu kada jadi soal. Kalau hendak maju, majulah, sembahyang jangan babatal. Nah, ini biasa dengan babatal. Lihat di Allahu Akbar sudah di muka kosong lo babatal bakal muka. Nah, itu kada boleh. Kenapa? Karena menarusakan sembahyang fardu ini hukumnya adalah wajib. Menutupi di muka tuh hukumnya sunat. Kada boleh nang wajib dikalahkan oleh nang sunat itu. Bagaimana di belakang punya hendak cuma kamu menutupi itu jangan babatal, melangkah. Nah, melangkah. Melangkah sesuai dengan aturannya. Melangkah tuh hati-hati gini. Jadi udah jauh jaraknya paling berapa ada itu? Satu melangkah. Satu langkah. Baris kanan dulu. Kiri melangkah. Nah. Amunnya ini berjarak kada berait, kada jadi hukum satu aja masih. Amunnya tak nanti dua. Amunnya kita salangkah sini, salangkah dua aja paling hanyar. Jangan langsung begana dulu satu mat, gana satu mat. Hanyar pulang salangkah situ, salangkah pulang. Ini hukum bahasa, jangan digabung lawan di sini lagi hitungannya karena sudah begana tadi sini. Nah, salangkah pulang sini, dua langkah lawan kirinya. Pokoknya yang penting jangan sampai babatal sembahyang fardu hanya untuk manapali saf itu. Yang ketiga, al-mubadaratu ila shaffil awal, bersegera kepada saf yang pertama walaupun masbuk, asal di saf pertama. Umpamanya kita datang terlambat, amun masjid kan jauh, lawang di situ, nah imam di sini. Amun kita kasap pertama sini kita menuju sarakat tertinggal, biarlah asal kita dapat saf pertama, asal dapat saf pertama. Kecuali tahiyat akhir, imam nih tahiyat akhir, kita datang di situ, di ujung situ. Amun sampai di sini kita imam assalamualaikum dah, ada sampat lagi. Nah, biar kita ingat tihang tuh Allahu Akbar mengikut imam di sini, supaya sampat berjamaah. Supaya sampat berjamaah. Jadi walaupun kita di saf nang keberapakah, di sininya kosong kah kada jadi masalah. Karena amun menyampaikan ke muka ini imam sudah salam. Ini di mana sampat kita berdiri di situ bertakbir. Asal dapat pahala jamaahnya. Langkah 4, jahrul imam, bernyaring imam sunat. Sunat imam bernyaring bitasmi' dengan sami Allahu liman hamidah, bitasmi' dengan sami Allahu liman hamidah, wa takbir lil ihram, takbir ihram, walil intiqalat, takbir intiqal, wassalam dan salam. Nyaring imam sunat. Nang kelima, muwafaqatul masbuk al imama, mensesuai si masbuk akan imam fil azkar pada zikir-zikir ghairil wajibati yang tidak wajib, kat tasyahudil akhir. Sunat si masbuk ini mensesuai imam pada zikir-zikir nang kada wajib. Misalnya
tasahud awal. Imam tasahud awal. Datang kita, Allahu Akbar. Duduk tasahud awal. Tasahud juga kita at-tahiyatul, mencucuki imam, mensesuai bacaan imam. Nangka 6 ayyal tafital imam minal ma'mumin min jihati yaminih, bahwa berpaling si imam kepada makmum dari jihad kanannya. Rajin kita sebelah kanan. Kalau makruhatul jamaah, makruh jamaah kasiratun, banyak. Yang pertama kaunul imam, keadaan imam fasikan, fasik. Fasik itu artinya orang yang suka memperbuat dosa, walaupun dosa kecil. Katuju mengambil dosa kecil, fasik ngarannya. Au mubtadi'an, atau orang-orang yang beriktikad bid'ah, seperti Mu'tazilah banyak. Yang kedua kaunul imam aklaf ailam yukhtan, keadaan si imam itu belum bersunat, imamnya belum bersunat. Nah, makruh nih itu diikuti. Kaunul imam, keadaan imam tamtaman au fa'fa'an au wa'wa'an, imam orangnya agak, imam orangnya agak. Nah, itu makruh diikuti. Nya menyambat tak kalau sekali 2-3 kali. Nyambat pak kah? Nyambat apa kah? Siratal ladzina an'amta ta alaihim. Nah, itu 2 kali tataknya. Itu ngarannya tak tamtaman. Makruh jauh mengikut imam nangka itu. Nangka 4 iqamatu jama'atin bi masjidin lahu imamun ratib walam yakhsha fauta fadilati awwalil waqti. Mendirikan jamaah pada masjid. Di masjid itu ada imam yang tertentu dan tidak khawatir keleputan fadilah awal waktu. Di masjid ini sudah ada imam yang tertentu si bulan. Tuntung sudah bang, kada sing keluaran si pulan imam tertentu nih. Nah, diulah jamaah menunjuk imam lain. Nah, itu makruh. Kecuali ada berita dari imam nang ratib ini, maka iqamatu jama'atin fi masjidin lahu imamun ratib walam yakhsha fauta fadilati awalil waqti. Nang kalima i'wijaju sab, bingkok sab. Arti bingkoknya ada yang teka muka, ada yang teka belakang sab nih. Wa adamu ikmali ma qablahu, dan tiada menyempurnakan sab sebelumnya. Sab yang kedua masih kosong, diulah pulang sab di belakang. Padahal kawah aja lagi dimasuki. Nang ketujuh in kita usap, putus sab. Sab terputus. Ini artinya bisa muat lagi berdua atau seekong. Sini ke situ sembahyang, sini ke situ, di sini puang. Nah, itu terputus sab orangnya. Mestinya disatuakan itu. Nah, imam ini makmum, nah makmum pagat, anda perlu di hujung ini bertiga, nah, di tengah ini puang. Mestinya ini bertandar ke sini, jangan putus. Yang ketujuh musawatul imam bil mauqif, sama lawan imam pada tempat, sejajar lawan imam. Nah, makruh juga. Yang kedelapan muwafaqatul imam, menyamai imam fil af'al pada perbuatan, ay muqaranatuhu, menyamai imam, beimbai imam, memerokok rokok juga, beimbai, makruh. Illa bi thalasi masaila, kecuali dalam 3 masalah. Patusannul muqaranah, disunatkan beimbai imam.
Dalam 3 hal ini kita berpahala amun baimbai imam. Pertama indat ta'min, ketika mengucap amin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah baimbai nyon imam an makmum itu sunat di situ. Wa inda su'alir rahmah inda dzikriha, dan ketika meminta rahmah kepada Allah ketika disebutnya rahmah. Misalnya ada ayat yang mengandung rahmat Allah, itu imam dan makmum disunatkan beimbai sama-sama minta diberi rahmat itu. Wal isti'azati minal azab inda dzikrih, dan ketika berlindung daripada azab ketika disebutnya azab dalam Al-Qur'an. Umpamanya yang kayak inna alaina hisabahum kan itu apa? Kalau makmum dan imam beimbai Allahumma hasibni hisabai yasira. Nah itu beimbai kada papan itu doa. Wa pisana fil kunut inda qaulil imam, dan pada puji-pujian pada kunut ketika imam berkata fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Taimbai lawan makmum nito Allahumma hdina biman hadait amin ya makmum, wa bina biman afait wa tawall biman tawallait wa qina syarra ma qadar fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Tu beimbai imam dan makmum. Nah 3 perkara tu yang beimbai. Yang lain mesti makmum ini berdudi daripada imam. Yang ke-9 as-salatu munfaridan anisab, makruh berjamaah itu apabila seseorang itu sembahyang seorangan daripada sab. Menyeorangan makruh. Makajalah kamu kak. Menyanggan kada ada kawan lagi. Makajalah kamu kak. Tidak hadangin dulu kawan. Kira-kira asa ada menyeorangan di sab Allahu Akbar, menyeorangan di belakang kayak imam kan di muka seorangan, di belakang seorangan. Nah itu makruh. Yang ke-10 irtifa'ul ma'mum anil imam wala aksu ghairi hajah, terangkatnya makmum daripada imam dan sebaliknya tanpa ada keperluan. Makmum sembahyang tertinggi pada imam, atau imam sembahyang tertinggi pada makmum, itu makruh, kecuali ada sesuatu hajat. Nah misalnya rumah orang tuh bertinggi beranda, itu ada jadi masalah. Yang ke-11 kaunul imam, keadaan imam itu lahnan, imam itu salah bacaannya tapi la yughayyirul makna, kada merubah makna. Imam itu bacaannya salah, tapi kesalahan sidin itu kada sampat merubah kepada maknanya. Contohnya alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, salah kan, maksudnya rabbil itu Quran. Ya sidin rabbul, ya kada apa-apa itu, cuma kada kalau diikuti itu makruh. Ke-12 at-tablighu li ghairi hajah, memakai mubalik padahal kada perlu. Memakai mubalik kayak orang di Makkah kan imam Allahu Akbar jaran itu. Nah amunnya parlo ya bagus saja, mengkada parlo. Misal makmumnya 20 orangnya kada perlu mubalik, 20 itu mendengar saja suara imam. At-tabligh li ghairi hajah. Yang ke-13 iza zada bainal imam wal ma'mum aksaru min salasati azru'in mitrin wa nisbin takriba, apabila lebih sesuatu antara imam dan makmum lebih dari 3 hasta atau semeter setengah jaraknya, makruh. Misal imam di sini tempat biasa imam, makmum di situ lah sembahyang, lebih pada semeter setengah antara batis imam dan batis makmum. Mungkin imam sini makmum. Nah batis imam ini diukur jangan sampai lebih pada tengah 2 meter kita berdiri di belakang imam nih.
Kalau lebih pada tangan 2 meter itu sudah makruh ngarannya. Dhabitul mufawwid lil fadilah, dhabit yang meluputkan bagi fadilah berjamaah, kullu makruhin, tiap-tiap yang dimakruhkan fi salatil jamaah pada sembahyang berjamaah, yufawwitu fadilataha, itu meluputkan fadilah jamaah. Hal-hal nang makruh tadi nah digawi itu menghilangkan pahala jamaah nang 27 ganda tadi. Sampai sorangan jadinya. Kullu makruhin fi salatil jamaah yufawwitu fadilataha. Tiap-tiap yang makruh pada sembahyang berjamaah itu meluputkan akan fadilah berjamaah. Nah, faslun masailu fi salatil jamaah. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma nas'aluka al-'afiyata wa al-'afiyata daimah fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat. تقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا من ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.